Чӑваш самбисчӗсем студентсем хушшинчи тӗнче кубокӗнче ылтӑн медальсем ҫӗнсе илнӗ. Ӑмӑрту Хусанта иртнӗ. Чӑваш каччисене Александр Бондареевпа Николай Лапшина ҫитекенни пулман. Вӗсем иккӗш те пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарнӑ. Паян спортсменсемпе вӗсен тренерӗсем спорт министрӗпе Сергей Мельниковпа тӗл пулчӗҫ. Калаҫу пуҫланичченех Сергей Мельников ҫӗнтерӳҫӗсене укҫа илмелли сертификатпа чысларӗ. Малалла та ҫитӗнӳсем тума сунчӗ вӑл. Николай Лапшин спортпа ачаранах туслӑ. Чи малтанах ирӗклӗ майпа кӗрешнӗ. Анчах та ашшӗ самбо енӗпе тренер пулнӑран ывӑлне те ҫак спорт тӗсне илӗртнӗ. Ман семьере пурте кӗрешекенсем, пурте кӗрешеҫ, мана как бы пурте пулӑшаҫ тӑвансем кӗрешме. Пирӗн семьере пурте кӗрешекенсем йывӑр марччӗ. Хусанта иртнӗ ӑмӑртура Николай 57 килограмлӑ виҫере кӗрешнӗ. Татӑклӑ тупӑшура вӑл Казахстан спортсменӗпе Сирим Мирмановпа тӗл пулнӑ. Йывӑр пулнӑ, эмоционально йывӑр пулнӑ нумайрах. А так йывӑр пулман. Волейбол прием, ну, вӑл Канарейка нарко ятлӑ вӑл. Вот, ҫав прием турӑм. Вӑл редкий прием, пурте ӑна тумасть, ҫавӑнпа вӑл, тем более украинцам, вӗсем больше дзюдопа кӗрешеҫ. Вот, мана тренер Марков Владимир Филиппович сразу каларӗ, что в партере нумайрах кӗрешмелле, болевойсене нумайрах тумалла. Вот и эп турӑм. Николай Хусанти ветеринари академийӗнче пӗрремӗш курсра вӗренет. Пушӑ вӑхӑтра ачасене самбо вӑрттӑнлӑхӗсене уҫать. Эп тренером пӗрлех ӗҫлеп, Дворец детского юношеского творчества. Вот эп питӗ вӑйлӑ ачасене кӗрешме вӗренме. Вот футбол питӗ вӑйлӑ вырта выляма. Тӗнче кубокне ҫӗнсе илессишӗн 40 ҫӗршывран 200 ытла спортсмен тупӑшнӑ. Вӗсен шутӗнче Украина, Итали, Израиль, Корея спорт ӑстисем. Шупашкар районӗн каччин Александр Бондаревӑн та татӑклӑ ӑмӑртура Европа чемпионӗпе Аслан Мундарановпа тӗл пулма тивнӗ. Паллах, кӗрешӳ ҫӑмӑллӑн иртмен. Анчах та чӑваш спортсменӗ техника тӗлӗшӗнчен вӑйлӑраххи палӑрнӑ. Ҫӗнтерӗве вӗҫертмен вӑл. Спортсменсен тренерӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнтерӳҫӗ ятне вӗҫертме ытла та ансат. Ҫавӑнпа та халӗ кунсерен тренировкӑсем ирттермелле. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Константин Козлов.